likaJesu. Mani voice yami ishiswa ngamanzi. Mbukelo khona ekhaya, namhla ekuseni ngifuna ukukukhulekela, ngithandazise. Khulekela bonke abantu abakhona lo mhlaba njengamanje. uNkulunkulu aphathe egameni likaJesu, Moya oyingcwele, Moya onamandla, Moya wokuphila, uNkulunkulu aphakade usezulwini, Jehova onamandla, mkhulu esabeka. Moya oyingcwele, sibonga ukuvuka Nkosi yamakhosi, Moya wenkazimulo, abangakwazi ukukhuleka esabakhulekela njengamanje, abangakwazi ukubonga siyababongela Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu onamandla, sicela ukuphila Jehova onamandla, mkhulu esabeka, uNkulunkulu ezulwini. Abantu mongqwele bangalahle amathemba uNkulunkulu aphakade bahlezi bakuwo ubusuku nemini, ngoba ithemba alibulali. uNkulunkulu aphakade Jehova onamandla, Nkosi yamakhosi, nini mandla dalezwe umhlaba. Abanye Nkosi yamakhosi balahla amathemba ngoba kungenakudla emzini yabo, bangatholi imisebenzi, bangaphumeleli, ba-relationship abathi bazama akulungi lutho, bazama ukuba namakhosikazi akulungi lutho, bafuna kwakha imizi akulungi lutho, akukho okukhanyako nokumelula, konke kunzima. Sithi njengamanje Moya ongcwele, uNkulunkulu amandla, dala izibusiso empilweni zalabo bantu. Unkulunkulu wami, onke amakhaya Jehova manje ngiyakukhulela nje manje Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu osezulwini, izwi lakho liyisibane Moya ongcwele, liyakhanyisa, iba ikhandlela lethu Nkosi yamakhosi, busuku nemini dala ezwe emhlaba, zonke izitha abasiqabangela okubi lapho sone khona Nkosi yamakhosi, fika ubhandishe wena uNkulunkulu waphakade, dala ezwe emhlaba, uthi wena Nkosi yamakhosi eBhayibhelini, uphila emhlabeni ungumfanekiso wakho Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu ongcwele, Jehova namandla, dala ezwe emhlaba, uNkulunkulu waphakade. Isaiah 59 verse 1 uthi, bheka isandla sikaJehova asifinyeziwe ukuba singasindisa, kodwa indlebe yenu noma ukona kwenu umenzile uNkulunkulu ukuthi angezwa lutho. uNkulunkulu namandla, konke njengoba sikukhuluma kuwena sekwenzeka ukuthi Moya ongcwele noma ke esikwenza empilweni zethu emhlabeni seyikona okudala ukuthi Moya ongcwele ungasezwa, sesone kakhulu uNkulunkulu aphakade. uNkulunkulu osezulwini, sithethelele Moya ongcwele, thethelele uNkulunkulu aphakade bonke abantu abakhona lo mhlaba. Ngiyabacelela uxolo njengamanje makuvuleke ukukhanya Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu osezulwini. Ngiyethemba Moya ongcwele njengoba sengikhulekile kuyawukhanya kube kuhle kuwo wonke umbukelo okhona ekhaya njengamanje. Sengihamba ngiye emantini Nkosi yamakhosi, uNkulunkulu aphakade. Le ndawo yasemantini Moya ongcwele ngayinikwa nguwe, wangikhethela lokho ukuthi ngiyophila ngawo amanzi. Jehova namandla njengefishi, uNkulunkulu wami, wonke umuntu nesiphiwo sakho okukhona emhlabeni. uNkulunkulu aphakade, phakamisa amandla ami Moya ongcwele, ngiyabakhulela bese bayaphila, abagula bese bayaphumelela egameni likaJesu. Ngiyethemba futhi ngiyakholelwa, nawe umbukelo khona ekhaya kholelwa, sengikhulekile, yiba sethembeni noma kunzima kangakanani, hamba noNkulunkulu usuku nemini. Haleluya. Umbukelo khona ekhaya, ethemba, kholelwa, sengithandazile, ngakhuleka. Yonke into esizoyenza soyenza senjani? Sesithandazile. Noma kuthiwa siyahlola, hlala sesithandazile. Sidla umuthi, sudla sesithandazile. Iwasho sesithandazile. Ukuphahla sesithandazile. Ongabona ngene ovula iminyango. Inkosi ibusise mbukelo khona ekhaya. Amen. Ngithi mina sewusala ngoba kufuna wena, uyohlupheka ngoba kufuna wena. Ngisihamba naye uyovulela kuvale khona. Ngiyakuthembisa mina.